Cet enfant pouvait dans sa tête un poète, un grand érudit. Il faisait des vers en cachette. Un beau jour, il n'a plus écrit. Ses parents, l'église et le maître, peu à peu, lui ont tout appris. Presque tout, sauf à se connaître, à trouver son bonheur en lui. À vouloir baliser sa route, il découvre de moins en moins les chemins qui s'ouvraient sans doute dans le creux de ses propres mains. Cet enfant grandira quand même et vivra peut-être très vieux, mais sans découvrir le poème qui manquait pour qu'il soit heureux. Cet artiste de la tendresse composait des chansons si vraies que les gens fredonnaient sans cesse. Puis un jour ils n'ont plus chanté à l'écran pour que les gens l'aiment. Il avait aussi maquillé son talent, son côté bohème, son amour et sa liberté. À vouloir faire entrer son rêve par un tube dans la télé, il en avait perdu la sève et rompu le charme secret. Le chanteur, bien longtemps encore, chantera sans savoir pourquoi. Le public applaudit moins fort ses jolies chansons d'autrefois. Chacun de nous, dans son domaine, participe selon son cœur à la grande aventure humaine par sa quête vers le bonheur. C'est l'idéal de notre enfance qui nous porte à rêver plus haut, à cultiver nos différences pour bâtir un monde plus beau. Mais si l'on tord et qu'on écrase dans des cases et sur des tableaux tout ce qui gêne ou qui dépasse pour qu'il rentre dans le troupeau, suffira-t-il pour être un homme d'accepter que notre destin consiste à rentrer dans la norme, à rester sur le droit chemin? Le murmure de l'imaginaire recèle aussi notre avenir. Mais si on l'oblige à se taire, que la source vienne à tarir, on verra germer la colère et tous les espoirs dépérir. Des bourgeons que tous ces hivers auront préparés à fleurir. La liberté mûrit sans cesse dans les âmes et dans les esprits. Il faut des siècles de tendresse pour en cueillir un jour le fruit. Mais si l'enfant devient poète, il nous offre déjà celui que dans son cœur et dans sa tête, pour toujours, il aura cueilli.